Azad Pirozla bu kusava sıra ve tamay meyvana reza sıra. Danışmanı beyin, AK Parti danışmanı, Milletvekili Heyecan, Sayın Rizki Birlik, Umran Özcan, gelip kiradı Selçuk'un adı. صدري كنا ديار سرا بريسكري خشي Milletvekilimiz Sayın Rizki Birlik, Firoz Bey Kusavan Serkadra Kefkaşyan, Kesfiyanışan Kefkaşyan, Muhtar Sabahattin, bin Sadri Gene Diyari Gelip Khir Hadise Şaban, Diyar Malbat Sabahı Hasır Bina, Meyvan Ekmesra, Hacı Korgel Cuma Tabi, Reis Selam. Bulunmuş Uluder Bey Şaban, kaymakamımız Bebekli Şaban, tavır komutanımız için kendisine teşekkür, saygılarımızı sunarız. Düğünümüze hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yani Amel Efendi, Hasan Binan, Halifan, Tahar Ağa, Uçma Adavi, Bir Satın Gelen Yarısı Reis. Şener, İYİ Parti Başkanımız Serhat Rakip Paşa Muhtar, Satlı Ülkenin Diyarı Sıra Brevskeli Paşi. Rizki Birlik, Serhat Ran, Sevgine Kuvveti, Kefkaşya, Muhtar Sabah, خاطران شیرگی عشیرتی بین سالتونی کنه دیار سرا بریز دیار یبرین سماین ری رمسی حاصل بینا خالی حجی داهن دو سالتونی کنه دیار سرا بریز بله دست پیه توسل بد. Selamun aleyküm. Kaymakam Bey tane başkanım. Kaymakam Bey tane başkanım. Sabah. Eyvallah. Sabah. Sayın Başkanım. Selamun aleyküm. Başkanım kabul. Kısırım ser şahba bخير سلامات. يلا بخير هذا. Şey yapalım. Yakup abi. Yakup abi katı var. Tuvali buyurun. Tuvali sesleri mi Selam malbatı zavayım kiradındaki bu meymanet meyzbeti şabab. Belediye Başkanı Beyt Şabab Brez Abi Başan ve Cemaat gel gel khiratı serçava. Selam ve malbatı حاجهم خيرات حاجي خوش وحسن وحسن حسن ظلامة درست كان تو ظلامة تابلا درست من قوام هوا. Neler söylemek istersiniz? Huzurun gelişiyle beraber artık Beyt Şabab'da halaylar oluyor. Evet, biz de bugün Emre ve Viyan kardeşimizin mutlu gününe ortak olmak istedik. Burada değerli kardeşlerimizle beraber halayla çektik. Beraber onların mutluluğuna ortak olmak için buraya geldik. Dediğiniz gibi huzur ortamı şu an Beytüşşebap'ta tesis edildiği için Allah'a çok şükür bundan sonra mutlu günlerinde veya acı günlerinde vatandaşlarımızın yanında her zaman olacağız. Olmaya da devam edeceğiz. Ben bu güzel kardeşlerimize de ömür boyu mutluluklar diyorum. Allah mutlu mesut etsin inşallah. Çok sağ olun. Sağ olun. Şeref verdiniz. Şeref verdiniz Sayın Kaymakamım. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun Sayın Kaymakam. Çok sağ olun. Bakmayın ben şimdi bu düğün tıraşı bir yemek yapacağım. Sayın beraber bir yemek burada yeriz Sayın Kaymakamım. Çok kalabalık olduğu için Allah razı olsun Sayın Kaymakamım. Şeref vermişsiniz. Allah razı olsun. Ne? C Ben şeye binerim. Şeref verdiniz Sayın Kaymakamım. Çok sağ olun Sayın Kaymakamım. Yolunuz açık olsun. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Ben geliyorum şey oranın haberli oraya. Başkanım khairat serçava. Başkanım hoş geldiniz. Ha Kurdi şimdi mi aldın? Kısa bir şey. Tamam hemen. Kısa bir şey. Çok özür dilerim. Ya ne Serserim başkanım serçava. Serserim adı serçava. Serserim serçava. Serçava. Mehvane mazlum. Gerek aile, zaray, gerekse dostetli, gerekse milleti mecliken, hûn hemî gelek xêr hatin, serçava hatin, Rabbel alemin mecek yürüye xitin, kalbi melgelek temiz biketin, fıkrarat fark edetin, malum edebe ehmiyavat, serçava hatin, xêr selamet. Desti xolib. Amca kazbek ya. Ha tamam. Ha. Gelê mirova hûn ser serê me hatin, şerenexî ve, bûyî ve, çencîrkî ve, hindî insanê hûn han nevêrê, hûn ser çavên me hatin, xêr û selamet hatin. Sed cara pîroz û mübarek bî, hezar xêran jê bibînin. Rabbê alemê hewe hemiya serfiraz ket, hûn ser serê me hatin, mirovê xwe pêlavê xwe hûn ser ve çava hatin. یه جاودایی و یه مامخراجی و یه پیروسی و بالعمومی جیرکی هون سر هر بچاون ماتن بخشورا و پی و هندی انسان هاتم ایجی بیر کی بی قصوری عفو کن هون سر چاون ماتن چند چاون Ersin. Sen ben hazırlayayım. Kerem gene babane. Asebina Ali Hacı Tahir 200 milyon genel yarı sıra reis. حجي طاهر مختار الشيخ وزوج مع عداوي دوسات مليون ديار السلام. حاصل بنا تبعي ديبانا حاصل بنا هذا حجي طاهر رئيس السلام. نما قومند خالقي قال قال مي بنا شكر ما نما قومند خالق هذا قومند هذا قومند يا رياض صغير نصر سرفتران خالق حجي طاهر وجمعة داوين وصوتني قناه يا السلام رئيس. Başkanı Halitadan Serfata Sergine Güvenli Tamayı Devanan Kısaltını Genel Yarı Sıra Reis Binayı Uludenem Binayı Ahmet Cuma'tavi Kısaltını Genel Yarı Sıra Reis. Orkestra grubum sabah. Ya Murat Öter, Hasan Binal, Ahmet Başkan, AK Parti İlçe Başkanı Mey Uludere, Reis Selam. Başkan, Serxadran, Sergovandiyan, Cemil Ağa, Asır Bina Khale, Hacı Tahir, Firuze Ebu Salam, Bin Satlı Genel Yarı Sıra Reis. Halit Tatar, Mehbey Başkanı Serxadran, Habib Başkan, Belediye Başkanı Meyve Şabab. Yarya Birayı Ramazan Meyvane Terman Silopyan Serkadron Kefka Şabrez Sabah Muhtar Sabah Satlı Genel Görüntüsü Rabrez Yarya Mali Vedat Meyvane Doludarım Serkadron Sevgili Komende Kefka Şabrez Muhtar Sabah Firuz Mustafa Reis Selam Yarya Abdullah İnsan Serkadron Cemil Afa Serkoman Cemil Afa Salmını gene gari reisi selam. Habidene kuvveti gelin bana. Habidene kuvveti. Kuvveti ki mensep duracağım. Yar yar. Abdurrahim İrsan Serfadra. Onu deren. AK Parti İlçe Başkanı Bire Ahmet. Reisi selam beni haşim. Selam Reis Dolarya. Belediye Başkanı Mehmet Şebap. Reis Sabi Başkan. Serfadra. MHP İl Başkanı Yemen Birayı Halil Halil Tatar Uçum Ardavin Hazır Bina AK Parti İlçe Başkanı Yemen Uludere Ahmet Kum Uçum Ardavin Sesatlı Genel Yarım Marika Babişi Yarya Muhtar Sabahattin Hazır Bina Muhtar Mesut Yılmaz وصالح السمايل سيصادني كان دياري رئيس السلام فاضل إنسان سرقدران جميل قوش محطاوي صدني كان دياري سلام رئيس ودريا فاضل إنسان مختار صباطي ولد أوركسترا مختار صباطي Başkanı Reis Selam Kali Haşim Selam Reis Derya Ben de başkanım Yedirahime Şevki Bayram Serkadran MHP İl Başkanı Halil Başkan Osman Babat, Yusatlı Genel Diyor Sıra Reis. Sıra Reis Derya Reis Sabahı, Muhtar Sabah Reis, Serkadran Serkomanyan. Cemil Akroçu Mahdavi Hasır Bina Meyvanı, Yusatlı Genel Diyor Sıra Reis. Zekiye Bigel, Serkadran Serkomanyan Cemil Akro. Reis Sıra Derya Zekiye Fikret. Başkanı Yemen Hazır Bina İlçe Başkanı Yemen Osman Baba Nüçüm Adavi Sadlı Genel Yönetimi Sıra Yaryan Sarher Semail Mevaletler gelse Kada Segonya Muhtar Sabah Reis-i Sinan Deryan Sarher İsmail Uludere Sürücü Bursu Serhat Rakip Başyan Muhtar Sabahattin Reis-i Sinan AK Parti İlçe Başkanı İbrahim Ahmet Yunus ve Ebu Saman Kepaşa Muhtar Sabahattin Reis-i Selam Kheli Haşin Özel Uludere Sürücü Bursu Yunus ve Ebu Saman Kepaşa Gersiyan Işyan Reis-i Selam Kheli Haşin Yar yar Sabahın Ansar Selamet Yaseri Bine Komedi Tafayın Mivanış Dürünesi Ses altını genel yol Sıra Sıra Böleryon AK Parti İlçe Başkanı ve Uludere Serhatran Bahar Ağa Hasan Bina AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Şabap Hulusi Adıyaman Hasan Bina Belediye Başkanı Mehmet Şabap Reis Sabit Aşan Sergoman Cemil Ağa Kefaşyan Eşir Aşiryan Bir satını genel yarısına biriz Tayyip Kaburi Serhatran Reis Sabit Aşan Belediye Başkanı Mehmet Şabap Reis İslam Abdullah Kalem Serhat Sergoman Cemil Ağa Reis İslam Dödürya Abdullah Kalem Meyvan Edirem Abişin Yaryan Khali Hacı Tahir Serhatran Şeyh Musa Gevdan Aşira Gevdan O tabayı mevanan O hasır bina AK Parti İlçe Başkanı ben Hulusi Adıyaman O hasır bina Belediye Başkanı Mehmet Şaban Reis Sabit Aşan Hasır bina AK Parti İlçe Başkanı ben Uludere Reis Ahmet Tom Uçuma Abdavin Saldırı Genel Yönetimi Avri Göderya Khali Hacı Tahir Cemil Serhatran Şamil Sabayın Reis-i Sinan Göderya Beysin Yaryan Zeki Bigren Serhatran MHP İlçe Başkanı Yemen O meyvan gel Reis-i Selam Kheli Haşi Adile Hacı Mehmet İlen Cümen Yemen Serhatran Khali Hacı Tahir Serhatran Seri Bine Güvenlik Tabayı Meyvanan Bir Satlı Genel Yasir Amri Göder Emre Adil Serhatran Hasan Ekrem Ağam İsmail Ağam Uşşef Musa Ses altını gelen yani sıra brez Şikara bakara bereke beke Kurbana çobe bereke beke işber İşber çaycı bereke beke bereke beke. Belki kesin eder Yar ya Muhtar Mesut Yılmaz Selamet ya Sevgili Güvenlik Yaklaşıyor Kesbiyanışyan Dusatlı Genel Güven Sıra Gönderiyor Muhtar Mesut Yılmaz Seyvan Esale Meyvan Bergen Serhat Kefaşyan Muhtar Sabahattin Reis Selam Ferefaşin Ahmet Sabayim Mehmet Hasebina Tahar Ağa Uçemil Ağa Sesatını gelen yar Sıra Reis Sıra Reis Gönderiyor Nizam Sindi Serhat Sevgili Güvenlik Hasebina Mehmet Sabri Hasebina Tavayı Nevana Sesatını gelen yar Sıra Reis Gönderiyor Nizam Sindi Tavayı Nevana Piroz Bayabu Sabon Satını gelen yari Geliş baş Gönderiyor Hali Hacı Tahir Gelip Khiradı Serçaman Faşin Haval Sedat Mustafa Sabah Selamet ya Hasebina Ahmet Tam AK Parti İlçe Başkanımız Uludere Reis Selam ve Bey Başkanı Reis Abi Başkan Polisi Başkan Tabayini Bana Reis Selam Selam Reis Galeriya ve Bey Başkanı Ali Tekar Pirozla Ebu Mustafa Serhat Rakoma Müzik İnsanın gelen diyor Sıra Reis Yar ya Erhane Mehmet Salih Levan Berge Serhat Ran Kefaşyan Kesyanışyan Serhat Ran Kefaşyan Hasan Eshez Ses adını gelen diyor Sıra Reis Biray Sabayim Biray Yar ya Biray Sabayim Yar ya Babi Sabayim Selamet ya sevgili güvenir tabayim bana Ses adını gelen diyor Sıra Reis وعشيرة شيتيان مليار كدياري قلب خيرات السلام سلام عليكم دريا من عادل أبارتي إلى جمنة بيروز وأبو صابون والسلامة تبعي ميبانا سيصاب كده ديار سلام ريس Oh, Şiyan Emir Bal Reis Selam